Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, ami yó gom así. Ami onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Foila sátot Mongdu mare ehón soledde loráir babote ar Butidongot Mog bagiye lorái gorér buli hoi fara ókkolot zulum gorédde inor babote ar Bangladecór kemottún Rohingya ókkol kidnap gorédde inor babote RNO torfóttun statement niyalaiyé inor babote hoiyum buli acá gorír. Ziyán niki Mongdu town asé, Mongdu townor Labboza ziyán niki fara asé, yíanor ekkada ful asé, biris asé, ziyánore Me macór 6 tarikká házinna 9 baze military councilor torfóttun bom mariyóre fúçai de felaiyé de yíanore dahá za. Ar ziyán niki Mongdu townor uttor dhákottún hás goríyóre military councilor ziyán 10 lombor Necasong Yetek Sekeng asé, yíanore Mog bagir torfóttun kobza gorónor baade arekbar 6 tarikká Paunza, Labboza, taiye ó baade Keyintau ziyán niki fara asé, inor mari military councilor torfóttun ottú dhoóñr dhoóñr átiyar ókkol loiyóre hámla ókkol gorónor zoriya 30cán foijjonto gór furi giyé goi, ar ziín Rohingya ókkol asé hítara farattún baári giyé goi, aij foijjonto wafes góror mare ai nofaré. Ar endilla hálot ziín niki Mongdu Butidongor mare soler, iínor zoriya ar dhákottún zibá niki Thuaimiya Naing hoiyóre asé, íte Bangali ókkolor hotá nitti hoóat asé, Bangladecór historire saiyóre, tarár torfóttun goddar ókkolore ziín sáza diyé, iín sai aññí ammú hoilam, kintu ehón añára dec banaibár sommare goddar ókkol ziín asé, iínore becá-becí saiyóre ham gorá foribó, ar hítarare hámica muntu rakíyóre tarálla buliyóre hámoká ekkada rasta gorá foribó, yáni Mog bagir hotá óilde Rohingya hodin Arkan dec bananor mare goddar, yíanolla tarálla buliyóre ekkada noiya rasta niyala foribó, héen hoiyóre hoiyé. Ar beggúnor torfóttun diyanor saáte azadir sófor ibáre gorá foribó buli hoi Mog bagir torfóttun hate speech ziín asé, iínore Rohingya koumor hélaf hoónor zoriya ziín Mog bagi asé, Arkanor mare Rohingya ókkol ze durólla fare hé duró hótom gorí feledde yíanore yó dahá. Ar ziín military council asé, itará yó farailla ókkolore sáf gorédde yíanore yó dahá za. Ar ziín niki military council asé, hítara adda Mog bagir dormiyanir mare ehón aijja dinor 12 baze Bormar time, ziyán niki Mongdor Keyincong Sipuaye Zung asé, yíanor mare Mog bagi edda military councilor dormiyanir mare becá-becí lorái ókkol soler buli hoiyóre Mongduttún uggúa Rohingyaye hóbor zanaiyé, ar DMG News hoóde ibá mariyó leikké. Ziín Bangladecór mare dáil goi de military council asé, hítarare Keyincong Economic Zone asé de híanor mare toitta rakí ar Bangladecór héçagottún Rohingya ókkolore aníyore zaga híanor mare training ókkol military der buli hoiyóre endilla Mog bagiye hóbor faiyé de híanolla buliyóre zaga híanor mare zai hámla gorér ar military councilor torfóttun wafes juab der ar Mog bagiye yíanore yó kobza goríbo, sáf sutura gorí felaibó. Ar endilla Mog bagiye hámla gorónor zoriya ziyán niki Miyutujir Nakaka 5 Theying asé, yíanor torfóttuno dhoóñr dhoóñr átiyar ókkol loi hámla gorér, ar naf doriyattún ziín nevi ókkol asé, itarar torfóttun ó hamla ókkol gorér. Ar Me macot mari ziín Keyin Chan Sibuaye zon asé híyan, Keyin Tho, baade Paunza, Laboza, Taiye ó ziín niki fara ókkol asé dháke dhuke endilla becá beci mukabela ókkol óiye. Ar ziín military council asé, itarar torfóttun ó Mog bagi ókkol becá beci maijjé ar military council or moijjé ar héçe bútore maze maze ar Rohingya koumor ziín niki azadir fous asé, itarar torfóttun ó Mog bagir loi mukabela ókkol goijjé buli hoiyóre hoiyé. Ar hítara bos faijja ókkolore hamla goitto aile bos ziín niki ARSAr fuain ókkol asé, itara yó Mog bagire rukédde buli hoiyóre yó farattún kessú Rohingya ókkole hoódde yíanor yó dahá za. Ar ziyán niki Butidong thon asé, yíanor mari ziín Mog bagi ókkol asé hítara endilla becá beci hamla ókkol gorér. Ziyán niki Butidong thon asé, híyanor mari Alliyong ziyán niki asé, Allijong, híyanor Bagguna, baade Mongna, Allijong, baade Kejjafe, ziín niki fara ókkol asé, iínor mari Mog bagiye gíri dóriyoré farar bútore goliyoré Rohingya ókkolore becá beci zulum ottasari ókkol gorér. Nojuwan fuain ziín asé, híinoré dóri dóriyoré sakengor lizar goi. Ar ziín maiya fuain ókkol asé, ítara laf faile taráttu ze kessú fai kessú hári loi féler. Ar Rohingya ókkol honó mikká zaibolla rasta nái, kiyólla hoilé ziín Kejjafer bridge asé, yíanor yó military torfóttun fúçai de félai. Goto hailla military council hodún loigiyé goi, basiyot asé de iínoré Mog bagiye loigiyé goi buli hoiyóre hoiyé de híyanor yó dahá giyé. Ar ziín niki military council asé, ítara yó Rohingya ókkolore zulum gorér, Mog bagi asé de ítara yó zulum gorér. Ar Arkanor mari military councilor zaga ar nái, hámoká Arkanottún military uçí za foribó de híyanolla buliyóre Arkanor hár cisbis, hár kimoti cisbis zedún niki tara invest goijjé, iínoré borbad der, hás gorí ziín main road ókkol asé, híinor dhoóñr dhoóñr bridge ókkol asé de iínor yó fúçai de féler. Ar ziín niki Rohingya ókkolor fara ókkol asé, iíno borbad de féler. Ar Mog bagiye borbad der, ziín military council asé, itarar torfóttun ó borbad der de, yíanoré dahá zar. Uggúa Rohingya torfóttun, Butidongottún hóbor zanaiyé de, uggúa 12 bosóijja fua zibáre niki Mog bagi dá military councilor loráir dormiyani mari dhoóñr átiyar foronor zoriya mori giyé goi. Ar duwá becá beci zohóm óiye buli hoiyóre, taiye biyen ziyán niki Rohingyar fara asé, yíanottún hoiyé de yíanor yó dahá giyé. Aró ódode héndilla loráir douranor mari oinno Arkan zagar mari 12 bosóijja uggúa Rohingya ar uggúa 13 bosóijja Rohingya tará Mog bagi dá military dormiyani mari lorái gorónor zoriya endilla becá beci zohóm óiye, ziínoré dabai ocúd goittí becá beci muckil ói giyé goi. Ar hé duror mari foóñser ar becá beci Rohingya ókkol mari félaiyé de iínoré endilla hálot mari ar zoñlot mari mela marer Mog bagiye buli hoiyóre farattún becá beci Rohingya ókkole DVR or mari hóbor zanaiyé. Ar Moge endilla dordonak dhooror hálot banai félaiyé de, ziínor zoriya Rohingya ókkolor torfóttun Arkanor bútore zindigi goríti becá beci muckil ói zaiboi buli hoiyóre yó hoiyé. Ar zibá niki jenosaidor kraim militaryr ham asé, ibáre ehón Mog bagiye anjam dedde, yíanor yó dahá za. Ar ziín niki Bangladecór kemor mari jenosaidoré bordac gorí nofariyóre 10 lakor uore sára loiyé de, itarar uore yó becá beci zulum ókkol gorér. Ar becá beci Rohingyar fuain ókkol, nojuwan ókkol, gura fuain ókkol dóri dóriyóre Mog bagir átot bisi féler buli hoiyóre endilla sakkengor riport loiyóre, zibá niki Arkan Nationalist Organization buli hoiyóre asé, ibár torfóttun ekkada elannama niyalaiyé. Ar híba UK based organization, ar híba hontarar organization hoi no fari, kintu ibár torfóttun Ruáingga koumoré bola zuri dóri dóriyoré maincór dhál banaibólla Mog bagir átot bisi félar buli hoiyóre endilla elannama héen hoiyóre lekí. Eçé tarár torfóttun ek lombor mari lekí de 2021 baade lótiyoré ziín niki military council asé ítara dectí ammare anatín gorónor baade Bormar decítta maiyafuain morotfuain zedún niki asé ítara faiyé dé ziyán faiyé híyan loiyóre military councilor hélaf larái mari tíai giyé goi, ar becá-becí manúic ókkol gór sára bari sára ói giyé goi, becá-becí manúic ókkol mori giyé goi. Baade ziyán niki Arkan asé yíanor mari Mog bagi tará nizoré nize Arkan Army buli hoi nam diyé dé ítarar torfóttun military counciloré tholoi gorór buli hoiyóre ar nizor future nizor áte banaiyúm buli hoiyóre kucíc goródde héndilla thaimot mari ziín Mog bagi ókkol asé hítara tháiyenta Ruáingga koum asé dé hítarar hókor yó wafes dibolla héndilla nosár ar nái buli hoiyóre yó Thaimia Naingodda zibá niki Kaintuka asé, ítar torfóttun hoiyé dé yíanoré dahá zar buli hoi ek lomborot mari lekíye. Dusára lomborot mari Mog bagi hoóde hín Arkan guñçaré hás goríyoré represent goré buli hoiyóre zibá niki genocidal Nazi wada asé, ibáre estemal goríyoré tará ek zatiya ar oinno zati beggínoré mari félaiyum, yáto sáf gorí félaiyum buli hoiyóre tarár zibá niki hotá asé, ibáre héndilla dahá zar. Ar híyanolla buliyóre ehónor thaimot mare RNO torfóttun hóbor ókkol faiyé dé, é mutabek íinoré saiyóre hoódde óite gilé Arkanot mari héndilla cóta-cóti manúic ókkol, házar házar manúic ókkol héndilla Mog bagiye mari félaiyé, ar laká-laki manúic ókkol gór sára bari sára ói giyé goi. 2017 mari Arkanor tháiyenta koum Ruáingga hoóde hítararé Bormar militariye genocide goríyoré oinno decót mare zaiyóre sára loibolla mojbur gorí félaiyé dé íinor kesoré ICJ kuthot mare ehón solar solodde héçe dormiyani mari provisional measure hodún diyé dé héçe Bormattún yáto hár uggúa átiyar doijjé dé faáçittún Ruáingga koumoré duniyar kanun mutabek hefazoti entezam diya foribó hoilé yó Arkanor bútore Ruáingga koume héndilla hefazoti entezam fadde nái. Ar ziín niki Mog asé ítararé cúde hefazot goríyoré Ruáingga ókkoloré Arkanot mare hótornak mosibot loiyóre sámna gorá forer. Ehón Ruáingga koumoré átiyar doijjé dé zedún niki faáthi ókkol asé hítara héndilla tarálloi miliyóre ham nogorí, ar ziín niki Ruáinggar bagá fuain ókkol loiyóre tará nomiliyóre taráre ulda sáf goríbolla Mog bagi bade honó átiyar doijjé dé faáthi tái nofaribó buli hoiyóre hoódde yíanoré añára honóttor mare kobul gorí nofariyum, ar híano honóttor mare tará Arkanot mare nizor moksód fura gorí nofaribó. Tin lomborot mare ehón Bangladecót mare genocide háiya koum ziín asé hítarar uore ARSO hoóde ziín organization asé hítara dá Bangladecót mare ziín niki tará check goríyoré táikke dé hítarar torfóttun kemot mare fottí keme keme zaiyóre Mog bagiré bisibolla gura fuain ókkol, nojuwan fuain ókkol, becá-becí manúic ókkol dóriyoré bongoriyér baade raite raite ítararé Mog bagir átot mare foóñsai der. Ar héndilla taráre ziín niki defeçáiye héçe hána fina dá kessú nodiyóre taráre becá-becí duk tokolif der buli hoiyóre héndilla héttun Mog bagittún sur gorí niyoli aái faijjé dé héndilla maincóttun riport faa giyé buli hoi. Ar uttor fúttun hoiyé dé yiánor yó dahá giyé. Ar ziín niki kemottún manúic ókkol dórer híinoré APBn fulic, Bangladecór intelligence agency ziín niki asé ítara beggílin ARSO loi miliyóre héndilla pablik ókkol hás gorí Ruáingga refugee asé dé hítararé dóri dóriyoré lizargói buli hoi kemor bútore siyasi héndilla knowledge asé dé maincór torfóttun audio file ókkol defeçáiye dé ibá mutabek zana zar buli hoiyóre hoiyé. Ar kemolla buliyoré becá-becí sintat asé dé híanolla buliyoré Héndilla becá-becí Ruáingga noujuwan fuain ókkol Bangladecór keémottún héndilla dháke Bangali ókkolór gór ókkolór máre, fara ókkolór máre zaiyóre nizor jan basaibólla kucíc gorér. Ar yáto héndilla bodhar cógorí India, Malaysia, Thailand, Indonesia íkka zaibólla ze torika fare, e torika loiyóre kucíc gorér. Yíanolla buliyóre añára iínor babote ARSO-r torfóttun héndilla email diyóre sual goijjí, kintu honókkada sualor juab nofai. Ar ziín niki community leader ókkol, baade keémor mazí ókkol, CIC in charge ókkol asé dé, ítararé Ruáingga ókkolóre bisar dileyó honókkada bisar nodóre buli hoói. RNO-r torfóttun hoiyé, aró hoódde añárar torfóttun zibá niki Refugee Relief and Repatriation Commission, RRC, zibá niki asé, íbaré emailor through héndilla sual juab goijjí, íbaré híbar torfóttun juab diyé dé, endilla keémor máre kanunor baáre ham gorédde híinor kélaf sáik goríyoré joldittú joldi action luwa zaibou buli hoóiyoré yó juab diyé buli hoói leikké dé híanoré dahá giyé. Sair lombóror máre ziín niki Bangladecór máre foóñiccé dé Ruáingga ókkol asé hítararé RRC zibá niki asé híba adda UNHCR-or torfóttun zimmadari loiyóre fura keémor hefazoti entezam, baade hána finar entezam beggílin tarár torfóttun gorédde híanolla tará Ruáingga koumoré hefazot goríbolla nofaredde óite gile duniyar organization ókkol loiyóre, modot loiyóre Ruáingga koumoré hefazot goríbolla buliyóre añárar torfóttun dorhás gorír buli hoói ARO-r torfóttun hoiyé dé yíanoré yó dahá giyé. Ar ziín niki Ruáingga ókkol ehón keémot asé, ítara becá-becí ocántit asé, ar din bodin message ókkol der, añára ki goríyum dé, añára e mosibotottú hontori gelo ki goillé azad ói faijjum dé, en hoiyóre sual ókkoló gorér, kintu híanor babote añárattún honó juab nái, kiyólla Bangladecór hókumote hítararé sáñti der buli hoóiyoré hoódde yíanolla uggúa hókumotor kélaf hoónnan hían sóiyi noó. Kiyólla hoilé Bangladecór hókumote Ruáingga ókkolóre sára di jan basaiyé dé yíanolla tará ziín niki gorér héndilla arekka Ruáingga koumor jan basaibólla buliyóre hás gorí ziín geng ókkol asé, itarár torfóttun zulúm gorédde híinoré Bangladecór hókumote hás goríyoré kanuni torika loiyóre action loibá buliyóre acá gorír buli hoói becá-becí Ruáingga ókkolé hoódde yíanoré yó dahá za. Añárar Ruáinggar hóbor gín saiyó dé yíanolla becá-becí cúkuriya. Lagatar muúntu saitó mone hoódde óite gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaitó mone hoilé share goríba buli acá gorír. Ar ze báiye nine niki DVR News channelor membership loór, hítararé yó becá-becí cúkuriya. Ar hítarar torfóttun yáni DVR News oré furafur support goré dé yíanoré yó dahá za. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.